Dai ni chyi ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 57 kaw na 66 hta na rai nga ai. Shaloi dai ma hpe kaning ngu shamying mayu ai kun nga nna, kawa hpe dingsi san mu ai. Shi gaw, gam gu pa hpyi la nna, shi a amying Yawhan rai lu ai, ngu nna ka dan wu ai. Shanhte nlang mau mat ma ai. Dai ahkying mi hta, shi gaw n-gup hpaw ai hte, shinglet yan nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let ga tsun nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu shadum ya ai gaw, Karai Kasang a amyu masha ni yawng hta, tinang a amyu masai htunghking ni nga nga ai hpe, manu shadan hkungga la ra chye na ra ga ai. Shinggyim masha langai mi shangai chyinghkai wa jang, shi a amyu masai gawn ra ga ai. Dai ma hpe mung amying shingteng shamying ra ga ai. Shing rai, Zakari hte Elisabet yan mung, kasha Yawhan Baptista hpe amying shingteng jaw na matu, Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe anhte mu lu ga ai gaw, Karai Kasang n dang di lu ai lam hpa n nga ai, ngu ai hpe anhte mu mada lu ga ai. Zakari gaw shi ga n mai shaga mat ai rai tim, shi a kasha a mying hpe Yawhan rai lu ai, ngu nna ka dat ai shaloi, n-gup hpaw wa nna, ga shaga mai mat ai. Ndai mabyin ni gaw, Yawhan ngu ai ndai ma gaw, yu maya masha pyi n rai nna, kaga masha ni hta grau dan hkung ai ma rai nga ai. Hkye la madu du sa na lam hpe hkyen lajang ya ai ma tai wa ai. Shing rai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hte, anhte masha shagu mung, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai majaw, Karai Kasang a ga madat nna, dingman dinghpring ai hku nga sa na, grai ahkyak la nga ai. Mai kaja ai hku sak hkrung nga sai lam gaw, shi Madu ra sharawng awng ai lam nan rai nga ai majaw, shakut nna sak hkrung nga pra nga ga law.